ngasisi wari record tauba nangdabana mamangda hapuraga kakhiba wari amakhak hapsabani masigidamak tabiriba mayamna warubiroi फजबा हाइबसी मिपुम खुदिंगना पामे पृथ्वीदा लैरिबा मिपुम खुदिंगमक लोइनमक फजनिंगे तसेंगनमकसु नुपा ओइबा सिंगना मागी नुपी सिंगसी असुक्की मतेक मसक फजबा हाइबदु ओइहन्निंगे अदुबो अमरोमदा फजबा हाइबसी वाथोक लाथोक कया मरुमगी हरक फमनि हाइबसी कनानसु खंजिनरुदे थाइना ममांगैदा अपिकपा खुंगंग अमदा नहा ओइरिबा पाखंग अमखक लैरम्मे महाकना खुलदुगी उमंगदा सिंग चल्ले अदुगा मधु कैथलदा योले असुमना महाक नोंगमा नोंगमागी हिंगनबा होनाजै नोंगमा सिंग चनबा नुपासिना उमंगदा सिंग यालगा लैरिंगे मतमदा इखंग खंगौदना वाक अमखकना सेमरांग मचा अमखक मसिनदा चिकलगा पुरकलम्मे अदुगा मधु नुंगपाक अमगी मथक्ता थम्मे अदुगा सेमरांग मचादु चाननबा होटनबदु सिंग चनबा नुपादुना उरम्मे मधुदा सिंग चनबा नुपादु सेमरांगदुगिदमक यामना नुंगाइतबा फावरम्मे मनाक अदुवाइदा ताबा नुंग मचा अमखक खुल्लगा सिंग चनबा नुपादुना क्वाक्तुदा थोम्मे नुंग थोमलकपदुदा क्वाक्तु खंगप्रेक खंगबदगी पाइखलम्मे अदुगा साउना असुमना अमुक हाइरकलम्मे हे सिंग चनबा नुपा अइना नंगी थबकता करी अयरपा यावख्रे अइना अइगी पुकलामबदगी चिंजाक चाननबा होनारिङै मतमदा नहांना अपनबा पिरिबा करिगिनो अइना नंगबु साप सोयदनमक तौगनी नंगी पुंसी शांति फंगदबा हाइबदो सोयदनमक ओरिसनो असुमना हाइरमलगा क्वाक्तु पाइख्रे सिंग चनबा नुपादु क्वाक्तुना हाइरमलिबा वासिंगदु करिसु खलुदे महा क्वाक्तु हेक पाइखिबगा सेमब्रांगदुगी मनाक्ता संगसिल्ले अदुगा सेमब्रांगदु लौखतपिरगा वाखल लाक्ननबा होटनै असुमना सिंग चनबा नुपादुना कन्ना होटनबदगी ngaiak leirabagi matungda sembrangdu amuk wakhal tarakhi aduga sing chanba nupaduda thagat wahi kaya marum sembrangduna hairamme matungda sembrangduna amuk makha tarakhi thaujal hairaba nupa nahak mafam sida mitkup kharatang ngaibiramo ai kudol amatang lawjaruge asumna hairamnaga sembrangdu paikhiramme aduga masinda likligi makhum khumba manungda ising yawba kauta macha amakhak siklaga thuna yangna amuk halaklammi kautadu singchanba nupaduta piraga amuk hairakhe puksal chauraba nupa nangna aigi punsibu kanbibagi damak masigi mitrangi ising yawba kautasi khudol oina pirabani masigi isingsi athibabu phajanba ngamba apikpabu chahonba ngamba mitrangi isingni adubu ka hena phajaba ka hena chawba pambadagi ka hena yamna sijinarabadi AMANGBAGI masak oigadoribani asumna hairamnaga sembrangdu paikhi sembrangdu hek paikrabagi matungda singchanba nupaduna kautadu makhum hangdoklaga yenglamme makhumdu hangdokpa matamda manam yamna nungsiba phawramme manamdu taba matamda singchanba nupaduna khalle masidi nupigi aki amaugi potchai soidanamak oiba tai masidi aingonda karisu kanaroida asumna khalaga mahak mayumda halaklammi mayumda halaklabagi matungda mitrangi ising yawba kautadu yumgi yombi amada yansillaga thamkhre thabak yamna chinbadagi singchanba nupadu mahakki mitrangi isingdu pumkaw hek kawkhre matam kharagi matungda singchanba nupadu lawmi amagi masanupi amakhak luhonglaga lawramme khungangdugi miyam singna singchanba nupadugi luhongbaduda harau tayamba phongdoklamme singchanba nupadugi nupidu lawmigi imungdagi haurakpa nupini maramasina mahak chahi chuppa law ingkhol honabada ake amau yaudubana mahak masaktu thiramme adubo singchanba amadi magi nupidu yamna nungsinana chana sinana harau tayamna leminaramme matam kharadi haukhre nongma singchanba nupadu umangda singchanba chathringai matamda magi nupina yumdu sitok sengdoklamme nupiduna kasingdu mathang losilakpa matamda matam kharagi mamangda singchanba nupana yalaga thamkhiba mitrangi ising yawba patradu thengnaramme hariba kautadu uba matamda nupidu karino haiba yamna khangningba phawramme yaliba kautadu lauthare aduga mahak makhumdu hangdoklaga yenglamme kautadu hek hangdokpa matamda nungsiraba ing lawba manamna kadu sinba thongna sandokkhre manamdu taruba matamda nupiduna khalle
Masi nupigi ake amaw manam nungsihananaba soidanamak oigani haina khalle. Aduna mahaki irulujanaba ising aduda mitrangi isingdu kautadudagi marik amakhak thadaramme. Irujaba loirakpa matamda nupidu ikhang khanghaudana mitkup amagi manungda aduki matik masak mataw phajabi nupi ama haibadu oikhiramme. Singsanba nupadu thabak halakpa matamda oiramliba matawduda makhoigi mayumda lairembi amakhak leirabra haina ngaklamme. Matamduda singsanbagi nupiduna mahaki nupana ngaklibagi maramdu loinamak tamlamme. Mahaki nupina liriba warisingdu tarabagi matungda singsanba nupadu matam kharagi mamangda semrang amakhakna mangonda piramba mitrangi isingduni haibasi ningsinglakle. Aduga warisingdu mahaki nupigi maphamda amata khakta tamlamme. Wari pumnamak khanglabagi matungda matay manaw anidu mataw karamna mitrangi isingdu sisinaraga wata padaba nungayay phaba imung amakhak oigadage haibadu tanaramme. Mahaki nupiduna hairakhe aikoigi ingkholda horiba mairensingse ising saiba matamda mitrangi isingse khara yansilasi. Aduna tawrabadi mayamna puthonariba mairensingsidagi aikoigi mairenna khwaidagi henna chawranido mayamnasu soidanamak pamnani. Nupiduna haiba wadu singsanba nupadunasu yaninglamme. Maramaduna matay manawdu ingkholomda laklamme. Aduga ising kharada mitrangi isingdu marik khara yansillamme. Aduga isingdu mairensingduda saire. Khudakta mairensingdu aduki matik chawna phajana palaklamme. Phajaraba mairensingdu puraga matay manawdu kaithelda laklamme. Aduga mairelsingdu mamal yamna tangna yolamme. Fajaraba chawraba mairensingdu uba matamda kaithelda lakliba miyamsingdu loinamak yomsilaklamme. Mamal tanglabasu loinamak madu lainakhe. Asumna mitrangi isingdugi matengna singchanbagi imungdu nungayay phaba wata padaba haibadu oirakhe. Masigi matung nongma singchanba nupadu chattaba yadaba thabak amakhak chatkiramme. Maramasina nupidu kaithelda mairensingdu matomta yolamme. Nupiduna mairensingdu yolaga leiringe matamda leibaktugi ningthaudu leibaktubu yengsinba lakpa matamda nupidu thengnaramme. Masak mataw yamna phajabi sargagi lairembigum ningthijabi nupiduna kaithelduda mairen yolaga leirambaduda nupidu mahaki nupi oina konungda punabagidamak hairamme. Adubu ningthauduna haribadudi nupiduna yaramde. Asumna nupiduna yaba kauba leitabaduda ningthaudu aduki matik sauramme. Mahaki manaisingda nupidu pharaga purakadabani haina yathang piramme. Asumna singsanbagi nupidu ningthongna pharaga pukhre. Singsanba nupadu magi thabak loiraga mayumda halakpa matamda khulgi miyamna magi nupidu ningthongna phakibagi wari pumnamak liramme. Singsanba nupadu matha yamna sare. Mahak kari tawgadabano haiba khanglamde. Singsanbagi nupidu konung hek yobaga wa machet amata ngangda maithongda awaba nungaitabagi mami taraga matam pumnamakta tuminna leiramme. Magi nupabusu yamna ningsinglamme. Nupiduna adumna tuminna nungaita numitchupa leibaduda ningthongna mahakpo penabagidamak thawai nungainabagidamak sanalupa kayamarom piramme. Nokningba phagi kayamarom tawramme. Adubu ningthongna honariba pumnamaktu aremba taramme. Nupidu hanagum wa maset amata ngangda awaba saktamda adumak tuminna leiramme. Asumna ningthawna honariba pumba aremba tabaduda ningthawdu aduki matik saurakhe. Aduna mahak asumna hairakhe. Hai nupi, aina asukana nanggidamak harawnaba nungainaba honaraga nangna pumnamak aremba tahanba. Kanalay, masigi nupisi konunggi khwaigi mathakki kada thonglo silaga thamo. Mahakpu natokhanba yaroi. Kananasu nupisiga wari saba yaroi. Mahak kayam kuina asumna leiba ngambage haibado yengba tabane. Asumna hairaga singchanbagi nupidu konunggi khwaigi mathakta leiriba kaduda thonglo silaga thamkhre. Asomdana kamdauri singchanba nupadu kari tawgadage karamna magi nupibu kangani haina khalammi. Mahak asumna yumda leisinba sumdre haina khalle. Maramduna mahak imungdagi thoraklaga makoigi ingkholda hauriba mitrangi ising saikraba Chaoba mairelsingdu thelagari amada hapsille. Mairelsingdugi maraktuda mitrangi isingdusu seksenna hapsillamme.
aduga thela garidu illaga konunglomda asumna lauraga laklammi. Mairel yonjariye, yamnasu sauba, yamnasu hauba, angakpa makhalgi mairelni. Mairel yonjariye. Asumna lauraga mahak koina asum chatlammi. Asumna singchanba nupaduna konung yorokpa matamda konunggi mathak thangba kada phajilaga thamliba singchanbagi nupidu magi nupagi khonjal taruba matamda yamna harauna chanthoraklammi. Aduga mahak thonaudagi yengtharaklammi. Magi nupadu uba matamda nupidu aduki matik haraujaramme. Makhol thokna noklamme. Nupisina nokpadu uba matamda nupidu ba sangnanaba thamliba manaidu ningthaugi manakta thunamak chenki. Aduga manaiduna ningthauda tamme. Nupidu mairel yonba lakpa nupa amada yenglaga thawai tana nokhore haina tamme. Wafamdu tarabagi matungda ningthauduna amuk hairakhe. Kari aina mabu noknaba haraunabagidamag asukana honabadana karishu kanaba phangdraga karishu leitraba mairel yonba nupa amakakna mabu nokhalaba. Chalo yamna thuna nupadu mafamsida purakadabani. Nupidusu puthorao. Asum tongna singchanba nupa amadi magi nupi animag ningthaudugi manakta puthoraklammi. Nupidu magi nupabu uba matamda matam kuina nokudraba momon minok amakhak nokcharammi. Madu uba matamda sauraba ningthauduna nupadubu kaisum sangda thamnabagidamag manaisingda hairammi. Ningthaugi waduda nupiduna magi nupadu awaphamda tagadawre haibasi khanglammi. Maramasina kari tauksige haina asum yenglakpa matamda ure magi nupana purakliba thela gariduda mairel singgi marakta mitrangi ising yauba kautadu ure. Mitrangi isingdu yamna thunamak lawi aduga kautadu makhum hangduklammi. Aduga ising marik khara mamaida taisilli. Ising singdu hek taisinbaga nupidu hanagi matawgum amuk masak khangthi thijilaklammi. Tawriba maongdu uba matamda ningthaudu yamna sauna hairakhe. Karisu leitraba noina ningthau aingonda minamlaba. Kana lei oidaba ngangba minamba tawba matai manausi khutaksida sibagi nanthi piyu. Wafamdu taruba matamda nupiduna amuk hairaklammi. Nate iningthau aikhoibu ngakpiyu. Masigi mitrangi isingse iningthaugi mafamda pijaramge. Masigi matengna iningthaugi apamba phajaba afaba pumnamak loinamak phangba ngamganido. Ningthauduna amuk makha tana hairakhe. Kari oidaba ngangba noina haibasi aina karamna thajani. Nakhoigi thawai kanjanabagidamak hajinwani. Masidagi nupiduna ningthaugi mamangda changeng tongnabagidamak anakpada leiramba pambi macha amada mitrangi isingdu marik amakhak thadarammi. Ising mariktu hek thadakhibaga pambi machadu phajakhraba u pambi amakhak onthokre. Madu uba matamda karam sauraba ningthaudu chansilaklammi. Aduga nupidugi makhutta pairiba mitrangi isingdu mulli. Khudakta makhumdo hangduklaga kautaduda yauriba ising loinamaktu masada loinamak haijillammi. Mitrangi isingdu hek haijinba matamda ningthaudu yamna harauna hairammi. Haha haujikti aingondagi hena kanba aingondagi hena phajaba kanasu leireroi. Asumna hairaga mahak aduki matik haraurammi. Adubu mitrangi isingdu yaman khibadagi mahak ikhang khanghodana amuba tentrok amakhak onthokre. Madu uba matamda konungda leiramba miyamdu yamna haraurammi. Ningthausi leibak prajagi khandaba mahakna tawningbadu tawdaba yade mahakna apambadu phangdaba yade haina khanba puksel yamna pikpa karam sauba ningthau amakhakni. Mataw asumna praja miyamna yamna wana khangakpadu kokhanbibagidamak singchanba matai manau anidu miyamna thagat wahi kayamarum hairammi. Aduga konunggi angam mathausingna sana lupa kayamarum khudol tamlaklammi. Aduga mayum phauba tinbirakhi. Asum tongna singchanba matai manau anidu hanagum nungsi chanana amadi nunga yaifana pankhi. Hauzik amuk taminarasi Mauritius ki Phungga Wari angakpa warep. Mamangaida khulamada ahal oirba nupa amakhak leirammi. Mahak yamna lairarammi. Aduna mahak bikhyani raka sarammi. Mahakna yumthong khudingdagi phanglakpa pot khudingmak mahaki ahal oirabi nupida sinai. Hariba matam sidadi mi singna yambu bikhya hapnarammi.
ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯈꯔꯗꯨ ꯇꯜ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯧꯕ ꯀꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯜ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯇꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯏ꯫ ꯇꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯅꯨꯕ, ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯁꯤ ꯁꯨꯛꯊꯟ ꯊꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ?" ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ, ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ." ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯁꯤ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯁꯨ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯔꯥꯏ ꯇꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯐꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯇꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯨꯅ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯅꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯦꯞꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯌꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯆꯥꯛꯄ ꯃꯩꯔꯤꯒꯨꯝ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯐꯛꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨ ꯀꯥꯏꯒꯅꯤ, ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡ ꯈꯣꯠꯄ ꯇꯧꯗꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯅꯅꯕ ꯂꯦꯞꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯀꯨ ꯄꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯒꯥꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯥꯏꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯣꯂꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯡꯐꯝꯗ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨ ꯉꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯃꯥꯏꯐꯝꯗꯨ ꯃꯩ ꯆꯨꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯁ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯗꯤ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯦꯞꯅꯕꯁꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯐꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯑꯩ ꯇꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯅꯪ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯔꯣ꯫ ꯂꯦꯞꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯍꯧꯅ ꯈꯨꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯅꯨꯕ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯣ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯥꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯃꯈꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫